Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Pencernaan Mbak Bun. Oh, bentar. Lagi. Oke. Ya Allah. Mak puruna KTP Ustad. Tadi marah aja. Cak ngerenger gitu Mbak Bun. Bersama makan lampon anjing pole. Maksudnya ke Ustad. Ki biasa Bun kehidupan. Kita oreh mana bi berperabot. Kiba datang. King norok budu. Abah. Kini kabur lebur na gula Mbak Bun. Kirana norok buduk sabun apa? Norok budu dua Ustad. Situng na belorok. Situng na lutino mata merah. Be kini ka cocok Pak Bun. Bertaki manok laput kini ka manok kelas Pak Bun. Tore pas bila saya pada nikah. Kitikal. Ngantos kabar di boleh sampean ki. Oh, iki Pak Bun. Dan tuh sekapar serang dan gula Pak Bun. Oh iki Pak. Oh, iki Pak Bun. Beda berkabar Kak Info Pak Bun. Cepon elak lorong tak bete aman Kak Info. Cepon kabar beda babi ngepet Pak. Bah. Masa Ustad? Kebetulan gue tak ambil kapal. Tikal gue lagi nyari informasi dan anak-anak. Engki Bun, kan gula contoh nyarang dari anak Kak Info Pak Bun. Cek berisan nikah. Lauk lorong Kak Info Pak Bun. Tikal tan gula nyon pamit Kak Info. Pulang kita tunyi acara tan gula Pak Bun. Oh inki. Engki. Nyarang Kak Info Pak Bun. Are. Ada. Cara Pak Bun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Oke lek. Iya Bun. Bun. Engkau berdese ya terakhir na kabaan. Iya. Beda apa lek? Setia lauk lorong tak aman Bun. Bah, mana ya lek? Beda apa ya? Duh, elah Bun. Mun berkah tetangga. Peseben emas ribenya elang. Ken engkau ria kedingin na. Ngucai kalak babi ngepet. Patro katangan di Bun. Pese seolen beko. Noro ekol mat Bun 10 juta. Bah. Ongku aja lek. Kok lah karding-dingki ya lek? Dari Ustadz Gelo. Aba iya Bun. Keng saya ngayu. Been repangas tete. Mun engkau Bun curigan. Ka ipung roh Bun. Sokan atu. Iya lek. Tafsirna kakek dia pada sengkol. Tak kira lepot je. Aku nak kena si kedua rumah. Ya sola kaki bunya mungka sengko letak nangis juk tojuk munte kemet kapi ya so sepesen bi sengko sama semese abis haki ya Iya tidak ada iya bayar lek. Salang perkabar ya. Mun beretang rakyat saya gentarin. Kaki tu lek kabar ke sengko. Iya sepeli kali sengko. Mon andi kabar kakek bi singko langsung telepon.
Aba iya maju bun. Kor dekat sepakat mun sumat puin hari ya. Malepas tak keto mani kepudin. Peke dan bereng. Sedeng kok lamari bun ngapri keban. Lang kok ros-ros tabai. Kok kik nyoba aling ngeleleng. Nyaman deh. Jadi ini lah bun. Kok terus ya? Iyalah kabar ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Malam sedia kon kele buna masih sosepesiana papa kemet Mak dia juga. angkok ki buru lebet le kon kele buna maduk i apa kerem fek maso kele buna muka mi ke sengko le kele buna sobe kele buna so maduk hilang tang curiga kasengko so kebe Arah apa kak? Mak wa matowa ke lebun aja. Ayo. Pak kerep saja roman ke lebun aja. Ban saja ke lilina. Kok semangkat ya. Bah, mau cara mau nyambung deh. Ya, bagus. Apa mau sedih buat? Iya, bah bener. Cuma janda ya. Cik biasa ndak lorong re. Banyak janda. Mah ada lebet jeung gini ya. Duh. Kelebunan telepon berapa ya? Lo iya bun. Ya pasti ke rumah deman. Ya babi yang kita parpan berdina. Pasan bayi dan rumah ya. Oke. Siap meluncur. Le, Beda apa, Pak? bedeng ngepet. Gimana, Kak? Babi ngepet ya dan rumah. Jangan denger. Ayo dana. Heh, siapa woy? Aduh, dimana deh? Udah, Hilang, Kak.
Tos nak ban, kau sing keluar kok. Iya iya kak iya. Dah malah. Dia dah bun. Wah, buru siapa nih? Tapi tahu. Bun. Siapa ya, Bun? Ah, bener kan? Bener, Bun. Ari ya, Bun. Silaku aku bayi poro ning lorong. Tak iya le, Mas. Topes sebenarnya. Baik, lorotin dah. Cina ke orang. Mon kun pada Odi, lebih ialas pada Odi. Mon kun pada alaku, ketang pada alaku. Ngiring abak je sampai lopah. Dak sisetog, si maha ko basa. Tretan, Odi ialam tunya kak dento cuma sekecil. Ngiring je sampai noroti nafso. Porce sampai keluar dari aturan si ampon itantoki sareng Gusti Allah. Karena kasta tak kira beda ia ada tretan.